Kalau dirasa jalanmu lebih lambat dari orang lain, itu nggak apa-apa. Kalau dirasa kamu nggak sampai-sampai tujuan, itu juga nggak apa-apa. Kalau dirasa jalurmu banyak rintangannya, banyak tikungannya, dan nggak semulus jalur orang lain, nggak apa-apa. Hidup kan bukan arena balapan yang harus cepat sampai di garis finish. Nggak ada yang menang atau kalah. Yang ada itu terus berjuang dan tidak menyerah.